Ango ndeda bo na duma samba oni mboa su nya wenge nyitimbise dimbambe la su langa mekombe bisoka ebudubusa bolongi baninga so osenga misia mambolo na nyue amboa sawa botea na manfe na te na okampo abasengedi bandolo ba elimba dikalo ya loba bedi abinyo bese lokotome boso bajenela nyule kong la dikalo tv mboa loba bedi na sangwa onyamboa tete pisa ndumba kinya maso jongola bambambe di matube ewuda longe bamakwane nyambe weke ndedao onyola mboa sawa nyese. Anyambe weke owanyutuse lambote obi mabola masu mese obi pe njoma bepimbedi basu ndeson osiyomse miso mongo ndedi etum na mboa sawa. Dibina jitala su lumbe wa mongo dibina jitala su diposi dube dipepe dibina babena oposino na batate dimbambela su bani sunganende bepolo obe basi baba jum. E anyambe weke wa ebonde longe omisele so tumbala su na dibumbe onyola bebe demoe diboy sote banja odube wa na bole ya wae. Dibima wusema su dimemba pe kola sulamuka nde dilakisane na wa jekila dituru dilakisane na o makoma nde dango omonyamboa sawa. Bekokesedi bondene tone aekumi kongo wanyena nyabedi biso bolo lomea so biso jongwane longo ibanja na paya su eni pedisane osina. E anyambe weke mboa sawa nyima jombe ye emakwane wa kajabeya loduba la sontanela be mbebekele jembe se be mamwa seyemo onyolo. Nyongo nte na betune bao lomaso ndedango. Mudango edite na tangala ola londo panyise so mange ya masu. Musombo edite na bowen bwao suwele so bokeka keka basu. E ajekila dituru mbo aloba bedi nyipite na wa emakwane wa jabwele. Onyola mbo sawa nyese na ba. Jabwele la bese ondolo, jabwele la bese omulatako. Loba bedi oboso, loba bedi omulema. Ambo sawa kasaso minama nyambe weke.